Ингир ашхы болсун, республика! Биз бу рубрикабызда сизге тюрлю-тюрлю санагъатда уллу джетишимлеге джетген фахмулу адамларыбызны кёргюзте келгенбиз. Бюгюн бизге студиягъа келген адамы не тюрлю джаны бла да фахмулуду. Ол Къарачай шахарда джашагъан Лайпанланы Шахманны джашы Расул хаджиди. Хаджи деб бошунагъына айтмадым. Расул 17 джылында хаджилик къылыб къайтханды. Эм джаш хаджибизди ичибизде. Ол барыб келген заманда алай эди. Энди Расулну сейири неди? Кеси азан окъуб тургъанды Къарачай шахарда. Аны бла къалмай, бусагъатда Къарачай районда культура бёлюмде ишлейди. Аны бла къалмай, кёб тюрлю энтда да фахмусу барды. Алай а бусагъатда барысын да ачыкълаб къоймайыкъ да, кеси бла ушакъ этейик. Расул, хош кел бизге студиягъа, бек сау бол келгенинге. Расул, сёз ючюн, ма бусагъатда, Аллахха шукур, диннге бек кёб джаш адам айланнгандыла, анга бек къууанабыз. Алай болса да, бек кёбюсю алай айталла: джырлагъан харам, тепсеген харам, къобуз сокъгъан харам, тиширыу шарлыб тишлерин кёргюзтсе да харам деб. Сен анга къалай къарайса? Сора кеслери уа, тюзюн айтсанг, сакъалларын да узун этиб, бу инстаграмлада хар кимге аман айталла. Джырлада, тартыулада, къайдам, тепсеуледе харам. Джырла да болалла, тепсеуле да болалла. Сёз ючюн, ма бу орус тепсеуледе, вальс дегенча, медляк дегенча, ол тиширыуну этинден, сыртындан, къолундан тутуб тепсеген джыр, ол не то что дин бла, къарачай адетле бла да ушаусуз да, биреуню къызын, биреуню тиширыуун къолундан, сыртындан тутуб тепсесенг, аллайлагъа запрет барды. Джырлада да былай харамгъа саналгъан, къайдам, ушаусуз кёрюннген джырла болалла да. Аллай джыр болмай, атанга джырласанг, ананга джырласанг, махтау салыб, джашагъан элинге, джеринге, джуртунга, миллетинге. Ма мени репертуарымда талай джырым барды. Джуртума, къайтдым джуртума, къайдам, миллетиме, къарнашыма деб, аллай джырла болалла. Аллайланы джырласанг, анга чырт да айыбы, гюнахы джокъду деб, мен ангым алайды. Мен соргъан да этгенем аны, былай-былай дегенlikде. Энди, хо, былай тауунга, тюзюнге, сууунга махтау салгъанынг ючюн, аны чухатасы джокъду деген эдиле да. Ол себебден мен кесим джазыб, макъам да салыб, джырлайма аллай джырланы. Ну, Расул, сен ма джаш адамлагъа юлгюсе, сёз ючюн. Мен сени былай узун сакъал къоюб, къайдам, былай джараусуз джюрюб, тапсыз кийиниб кёрмегенме. А сен ангылагъаннга кёре, ол узун сакъалланы керти къояргъамы керекди динде эсенг? Тёрт элиге джууукъ, ма эрнинги тюбюнден тёрт эли былай тутулурча, Файгъамбар алейхиссалам алай джюрютген, Мухаммад файгъамбар, Аллахны сыйлы саламы анга болсун. Сора ол себебден анга уподобляться этиб, сюннет дейбиз да, ол этген ишге сюннет дейле. Сунна деб арабча. Сора ол себебден сакъал джюрютюрге сюйгенме, а минимальный меникича, былай гыдырыракъ. Огъай-огъай джюрютелликме десенг, сакъалны кирсиз тутмасанг, аны да ёсдюргенден хайыр джокъду. Динни эки этиб джартысы кирсизликди. Халинги ариулугъуду, тилинги байлыгъы, ариулугъу. Дин тутуб, диннге киргенден ары, хар адам, ол дин тутхан адам динни юлгюсю болады. Айтыр джерингде айтыб, этер джерингде этиб, ариу таб сагъыш этиб этмесенг, кесинги халинг бла къалмайды, бизде миллет къалайды. Ой, билебиз динчилени деб. Мен бир тапсыз сёз айтсам, мени атым бла саулай динчиле кёрюннюкле. Ол себебден кёб джерде тилими къысха этгенме мен. Айтыб иейим да, кесим кибик хаджилени, къайдам, динчилени айыблы этерме деб тёзюб кетсенг, адет бла да, дин бла да ол немеди. Ол дурусду, не? Ол дурусду, хо. Сора сакъал джюрютсенг, сакъалны да, аны айтханым, узун джюрютюрге ким да сюе болур, но кирсиз джюрюталмасанг, аны да узун джюрютгенден хайыры джокъду. Энди, сёз ючюн, джаш адамла бусагъатда кёребиз да, бек узунла да этиб, алай джюрюйле, ну, къайдам, былай керекди деб. Ол да алай ушагъыулу кёрюнмейди тюзю. Бизни къарт аналарыбыз, къарт аталарыбыз айтыб тургъанла, кеслери джырлагъан да этгенле, къобуз да сокъгъанла. Сёз ючюн, мени къарт анама 100 джыл болгъан эди. Ол олтуруб къараб, джыргъа, неге да, къобуз сокъгъаннга да бек къууаныб олтура эди, болмайды демей эди. Бир беш уахты намазны бирин къоймай эди, алай эди. А бюгюнлюкде ол харам болгъанына сейирди. Ну, ким биледи? Энди аллай затланы сиз билесиз. Сенича бир сан адам бар, сёз ючюн, диннге да берилген, джырлагъан да этген, бек юлгюсе сен джаш тёлюге, сау бол аны ючюн. Ну, Мадина, бурун сагъатда аланы поколенияларында джырны магъанасы болгъанды да, кесигиз билесиз. Ала айтхан, мени къарт анам да айтыб тургъан, кесигиз снимать этгенсиз да, келиб, телевизоргъа да чыгъаргъан эдигиз. Ол да джырлай эди, ууакъ-тюек къобуз тартыула да согъа эди. Биз сабий сагъатда бизни тепсетиб, джырлаб, къарнашына кюйле этгенин зат. Ма аланы сагъыш этиб, неме этсем, ол джырлагъа ол сагъатда аны ючюн запрещать этмегенле, магъанасы болгъанды ол джырланы. Бир куплети бир куплетни магъанасын ачыб баргъан. Тынгылаб барсанг, ол джюрегинде джарлылыгъын айтыб баргъан джыр бла, ангылатхан этген. А бусагъатда джырлагъа тынгыласанг, магъанасы джокъ, хаман бир сёзню айтыб туралла. Сора аны ючюннге ол магъанасыз джырны керексизге, гюнахха, харамгъа санайла. Сёз ючюн, культурный адамланы, ма бу назмучула, джырчыла, поэтле. Ала поэтлерибиз, хо, белгили адамларыбыз барды да, ала да бир тюрлю миллетге ангылатхан этелле. Сёз ючюн, бир къауум адамгъа ариу айтсанг, ангылагъан этеди. Бир къауум адамгъа хыныракъ этсенг, ангылагъан этеди. Бир къауум адамгъа ауаз берсенг, ауаз, ма бу динчилерибиз, хаджилерибиз айтханны воспринимать этиб, неме этген этелле. Бир къауум адам творческийирек болады да, былай орусча айтыргъа. Джыр бла, назму бла ариу айтсанг, тюшюннген этеди. Ол да кесича бир тюрлю ангылагъан этеди. Сора ол себебден барыбыз да бу къарачай миллетде джырчыла болсун, назмучула болсун, къайдам, дин башчыларыбыз болсун, хар ким кесибизча ишлеб, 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 миллетге къайсы къалай ангыларыкъды, бу былай ангыларыкъды дегеннге назму бла, бу былай ангыларыкъды дегеннге ариу бла, хыны бла, дин бла да опять, ма Файгъамбар алейхиссаламны немеси барды. Табсыз этген адамгъа айтыб ангылат, дейди. Ангыламаса, уруш, дейди. Урушалмасанг, къарыуунгдан келмесе, ол затны джюрегинг бла эриши кёр, дейди. Сен анга поддакивать этиб, аны удума, дейди. И гюнах алмазча, аны этген затына къараб, аны ол эте тургъан ишин къолунгдан келмей эсе, бир онгсуз эсенг, ёксюз эсенг, ол сеннге джетдирир, ачытыр деб къоркъа эсенг, ол эте тургъан затны эриши кёрюб, Аллах, сен муну да кеч, мени да кеч, де да, алайдан джалла, дейди. Аллай сёз барды Къарачайда, джаш болсанг да башса деб, сёз ючюн, сени джылларынгда бек кёб адам аллай затланы билген да этмейле. Мени сейирсиндирген не затды? Сен ма миллетибизни атын джюрютген Къарачай шахарыбызда ёсгенсе. Алай болса да, бек кёб джаш адам окъугъан къой эсенг, былай сёлешген да эте билмейдиле къарачайча. Сен а былай ариучукъ, тикрал сёлешесе, керти былай тынгылаб турурунг келеди, Расул. Аллах разы болсун. Сеннге ма алай тилинги сюерча, къайдам, аны билирча ким этген? Мен Къарачай шахарда бюгюн-бюгече джашайма, туугъаным да анда, джашагъаным да анда. Аллаху Тагъала мени шахарыма тынчлыкъ, эсенлик берсин, миллетиме да, къралыма да, ма бу айлана тургъан отладан, аурууладан, къазауатладан, саулай джер дуниядан, ма бу айланнган бушуу тас болуб, былай бир ашхылыкъгъа, джарыкълыкъгъа чыгъыб джашаргъа Аллах насыб этсин. Амин, Аллах. Мени ол тил байлыгъым, сиз айтхан, къарт атам бла, къарт анам бла кёб тура эдим. Ала бла школну бу каникул бёлюмю чыкъгъанлай, зорлаб, мени ары элтигиз Аттягъа, Аннягъа деб. Джангы элде тура эдиле да, хо, джандетли болсунла да, аламат адамла. Аллах разы болсун, кесинг ариу таныйса. Сора алагъа элтдире эдим, ала бла тура эдим. Къарт атам бек сыйы, сыры болгъан киши эди. Совхозда да иги къуллукълада ишлеген. Сёз байлыгъы иги эди. Андан да юреннгенме, кеси да юрете эди. Биз орусча ортада бир сёз къатышдырыб эсек, аны магъанасы былайды, неге этесиз алай, дейди да. Сора ма ол затла бары эсиме тюшюб, неме этеме. Джыджымны байлагъаннга дери, кюрме этгеннге дери къарт атам бизни 7-8 джылындан бери юретиб, айыб этерикли къарачай джаш, былай нек неме этесе, чурукъ бауну тюйгенча тюйме да, ийнекни башын джиб бауун тюйгенча тюй деб, алай юретген эди. Ма бюгюн-бюгече да ма аллай мелочлагъа дери эсиме тюшюб барады этгеним бла. Алай айтхан эди да, былай айтхан эди да деб. А ол айтхан затланы кёбюсюн биягъы башлады бир зат айтыб деб, ол сагъатда алай эте эдик сабийле. А бюгюнлюкде Аллахха махтау болсун, ол къартларыбыз, ол поколениябыз кетдиле. Бусагъатдагъы къартла да кеслерича кюреше болалла, ну, ала да билмейле кёбюсю. Бу телефон бла кюрешиб тургъан болмаса, бир немеге, соцсетлеге юлешген болмаса, бачхада адет былайды, тахтада адет былайды, чага этсенг былайды, къалагъан былайды зат деб, къарт атам мени алай юйрете эди. Бачха къалагъан сагъатда атны башындан тутсанг, ол тартылгъан бараса бла барма да, бери джаны бла бар, теплеме деб, алай юйрете эди. Аны кёргюзте эди. О, бусагъатда уа ким кёргюзте? А бусагъатда джашлагъа, о бир кюн къарагъанма да, бизни да элде бир участокчугъубуз барды да, былай юйчюгюбюз. Атны башындан тутуб къалай турады да, ол къаланнган джаны бла барады, сора ол джумушакъ топуракъ бары галошуну ичине къуюлуб барады. А бери джанында уа барса теплениб турады да ол. Алайда чыртдан да джукъ боллукъ тюл эди. Ол да эсиме тюшюб къалды. А меннге къарт атам аны айтханлы 20 джылдан артыкъ. Сёзсюз да, не тюрлю джанда да фахмулу болгъанынгы ангылайбыз. Сёз ючюн, ма бусагъатда сахнагъа чыгъыб джырлайса, болгъан республикада адамла джаратханларын билдиредиле. И бир аламат джаш чыкъгъанды, Лайпанланы Расул деб, сиз аны нек чакъырмайсыз деб, ма бюгюн аланы тилеклери бла чакъыргъанма, Расул. Мен билеме, сен гитче заманчыгъынгда да джырлай эдинг. Алай болса да, сахнагъа кёб болмай чыкъгъанса. И Къарачай районда культура бёлюмде да сени бек махтай элле. Къалай келдинг джыргъа? Сабий сагъатдан бери школда да, бир 8-чи, 9-чу, 10-чу классда, даже 11-чиде да аллай немебиз бар эди, кружогубуз джырлагъан. Анда солист болуб, под пианино, гитарагъа, къобузгъа, ол сагъатда да джырлай эм. Андан институтха киргенимде, институтда да КВН баш деб, ол факультетле между собой эришгенлеге, затха да къоша элле. Менден ариу джырлагъан джашларыбыз да кёб элле. Сора, огъай, сен кел деселе, алагъа да чам эте эм. Къазны тауушуча, мени бачы тауушуму не этесиз? Барды да фахмулу джашларыбыз десе, кел, кел дей элле да, ол сагъатда алайда да участвовать эте, ууакъ-тюек, джырны къачан да сабий сагъатымдан бек сюе эм. Сора ма бу буруннгу джырларыбызны, къарт атамы нёгери бла, къарт атам бла, зат бла, Кулина деб, ала бир ариу джырны джырлай элле ол сагъатда. Алагъа эжиу эте, алагъа тынгылай, ол сагъатда, айтама да, къачан да бу джыр-чотну бек сюе эм. Миллетни бек сюйгенсе, сора тилибизни бек сюйгенсе, аны бла джырланы да кёремсе, къаллай керти магъаналары болгъан джырланы сюесе. Алай бош тюл, былай бюгюнлюкде джырланнганны тюл. Алай болса да, мен энтда бир зат эшитгенме, джырланы да кесинг джазаса деб. Сёз ючюн, дин джаны бла фахмулу болгъанынг бла къалмай, джырлагъанынг бла къалмай, энтда кесинг да джырла джазаса поэтча. Хо, энди белгили джырчыларыбызча да джазалмайма, но бир затла джазаргъа кюрешеме. Бир 12-13 джырдан артыкъ джырым барды. Макъам кесим салгъан, сёзлерин да кесим джазгъан, аллай джырларым барды. Энди бюгюн сен бизге студиягъа къонакъгъа келиб, джырларынгы джырламасанг, кечмезле къарагъанла, къайсы джырланы джырларыкъса? Эм биринчи джырым къарнашыма, мени джангыз къарнашым барды, билесе кесинг. Анга атаб бир джыр джазгъан эм, «Джангыз къарнашыма» деб. Андан сора дагъыда «Сюйюне джюрегим» деб, былай бир сюймеклик джыр. Аны да кесим джазгъанма, макъамын да кесим салгъанма, аны да джырлайым. Бар эсе сени къарнашынг, Аллах санга насыб берген, къыйын кюнде джангыз къалмаса. Бир-биринге сыйын кёрюб, бир насыбны эки бёлюб, кёрген сайын къууаныб джаша. Бир-биринге сыйын кёрюб, бир насыбны эки бёлюб, кёрген сайын къууаныб джаша. Сени бла махтанама, сенича къарнашым баргъа, сени бла къууаныб джашай. Сени кёрсем, ышарама, сенича къарнашым баргъа, Фирдаусла болсун анама. Сени кёрсем, ышарама, сенича къарнашым баргъа, Фирдаусла болсун анама. Башыма да эркин къойдунг, къарнаш терекде къарнаш болдунг, менча да бек сюеме сени. Бузулмасын ачыкъ джолунг, акъ гюлледен толсун джолунг, джашайма мен алгъышлап сени. Бузулмасын ачыкъ джолунг, акъ гюлледен толсун джолунг, джашайма мен алгъышлап сени. Мудах сёзден джюрек толса, сен мени къарнашым болсанг, барып джетип джюрек ачама. Себелеген асыл сёзле сабыр этген джюрегиме, сёзле табып меннге айтаса. Себелеген асыл сёзле сабыр этген джюрегиме, сёзле табып меннге айтаса. Ёхтем болуп джашайыкъ биз, къарнашларыбызны сюйюп, дунияны башы алай барсын. Сююнейик, къууанайыкъ, бирден ышарып джашайыкъ, джаман сёзле болмасын, къалсын. Сююнейик, къууанайыкъ, бирден ышарып джашайыкъ, джаман сёзле болмасын, къалсын. Сююнейик, къууанайыкъ, бирден ышарып джашайыкъ, джаман сёзле болмасын, къалсын. Джаман сёзле болмасын, къалсын. Сени кёрсем, сююне джюрегим. Сюймекликден уллу себеп алама. Джюрегинги ач манга, мени ариуум. Сен барынга мен къууана джашайма. Джашаууму джашнатаса дуниягъа. Кёзлеринги джарыкълыгъын сюеме. Джюрегимден джюрегинге агъады сююу. Аз заманнга кёрмей къалсам, кюеме. Джюрегимде сююу джашнай, джандетдеги акъсыл къушлай, талпынады кёкге уча джюрегим. Санга сююу алып келе, сенсиз джашау джогъун биле, джюрегим сююне сеннге келеди. Джангыз санга талпынад джюрегим. Джашауумда сенсе мени керегим. Сюйюмлюсе барындан да манга джангыз сен. Джашауум неге ушайды сен джокъда? Сени кёрсем, сююне джюрегим. Сюймекликден эки кёзюм джашнайла. Не ашхыды былай сююу, ариуум мени. Экибизге джангы джашау башлана. Джюрегимде сююу джашнай, джандетдеги акъсыл къушлай, талпынады кёкге уча джюрегим. Санга сююу алып келе, сенсиз джашау джогъун биле, джюрегим сююне сеннге келеди. Жашау жогъун биле, жюрегим сюйюне сеннге келеди. Андан сора бизни махтаулу, белгили халкъ поэтибиз, бу культурада кёп жылны башчылыкъ этип, министерствода министр болуп, орусча айтыргъа, ишлеген Мамчуланы Динаны жыры барды. Аны эгечи Роза мени от хоншумду алайда. Сора бир кюн бара тураллайыма Розагъа тюбейме да: «Роза, — дейме, — Динаны бир кёп ариу жырын эшитеме телевизорда да, башда да, Динаны макъамы, Динаны сёзлери деп чыгъады да тюбюнде. Кёзюм къарайды, мен да Динаны бир жырын жырларгъа», — десем, Роза элде, тийреде былай болумлу, акъыллы тиширыугъа саналгъан адамды. Ол меннге: «Игиди да, береме», — деп, былай къарачай таукеллик этмеди. «Игиди да, игиди да, берлик болур, кимге да береди, дин адам айырмайды. Аллах айтса, мен сеннге бир хапар билдириме», — деп кетеди да, сора экинчи кюн звонить этеди меннге. «Дина бла сёлешгенме мен, былай да былай эгечим бла хапарлашханма, быллай адамыбыз бар тийреде, кесибизни къолубузда, бойнубузда ёсген сабий деп, мен сени хапарынгы да айтдым аллындан да. Да аллай адам эсе, сёзюм да жокъду, къайдам, былай селекге, хыликге айланнган адам болмасын, ансы жырымы, къыйынымы», — деп, ма бу китапны бергенди. Барында да, ма мында поэмалары да бар, жырлары да бар, назмулары да бар. «Къайсыны сюйсенг, аны сайла да, меннге билдир», — дейди да, меннге китапны береди, Динаны китабын. Динаны китабын алама да, бир кюнюм ол китапха кетеди. Бери биринден ариу, муну алама да, мунга къалай этеме? Бу ариуду да, бу былайды да деп, барындан сайлап, бир жырын алама. Анга да Россия Федерацияны махтаулу артисти немеде, Чечняда, Ильяс Эбиев, аны музыкасына келишдиреме да макъамын. Сора ол музыкагъа ол макъамны салып, Динаны жырын жырлайма. Динаны жырын жырлайма да, жаздырып, эгечине иеме. Динагъа бир ий дейме да. Сора Дина да дунияны ариуун айтад, махтауун айтад. Мен да къууанама, аллай белгили адамдан бюсюреу тапсанг, патер тапсанг, дейме да, ма алай бла Динаны жырын жырлагъанма. Алып кёкден жулдузну бердинг мени къолума, бердинг мени къолума. Уллу сейир дунияны нюрюн тёкдюнг жолума, нюрюн тёкдюнг жолума. Эй, ариу къыз, бизге кел, бир юй болуп къалайыкъ. Сююуден толгъан дуниям, кел, насыплы болайыкъ, кел, насыплы болайыкъ. Жерни юсюн ыйнакълай, чекден къарады тангым, чекден къарады тангым. Къайдаса сен, къайдаса, къайда къалгъанса, жаным? Къайда къалгъанса, жаным? Эй, ариу къыз, бизге кел, бир юй болуп къалайыкъ. Сююуден толгъан дуниям, кел, насыплы болайыкъ, кел, насыплы болайыкъ. Жюрегимден чыгъып кюн, тиед сени бетинге, тиед сени бетинге. Тилейме мен, тилейме, салма кирит кесинге, салма кирит кесинге. Эй, ариу къыз, бизге кел, бир юй болуп къалайыкъ. Сююуден толгъан дуниям, кел, насыплы болайыкъ, кел, насыплы болайыкъ. Учуп барад къанатлы, аны тыяр кюч къайда? Аны тыяр кюч къайда? Тюбербизми, тюбербиз, тюбербизми биз тойда? Тюбербизми насыплы болайыкъ, кел, насыплы болайыкъ. Хей, ариу къыз, бизге кел, бири болуп къалайыкъ. Сюйюуден толгъан дуниям, кел, насыплы болайыкъ, кел, насыплы болайыкъ. Хей, ариу къыз, бизге кел, бири болуп къалайыкъ. Сюйюуден толгъан дуниям, кел, насыплы болайыкъ, кел, насыплы болайыкъ, кел, насыплы болайыкъ, кел, насыплы болайыкъ. Кесигиз да таныгъан Къочхарланы Земфира, журналист, грамотный адам, белгили адам, ариу джырла джазгъан, газетде ариу немеле, статьяла джазгъан, дин ючюн, тил ючюн джашагъан бир тиширыуду. Терсликни сюймеген, чыртдан да, миллет ючюн, хо. Чыртдан да патчах болса да, тапсыз затын кёрсе, айтып иеди. Былайды деп. Мен айтханма: «Земфира, сени орнунга мен къоркъама, былай къалай айтып иесе?» десе, «Мен Аллах аллында джууап берликме, тёзюп кетсем, къарап кетсем, айтып къутуллукъма, не болса да», — деп, алай айтады. Анга тилейме. Земфира дейме, мени анам Земфира Къочхарлады. О, Аллах джандет этсин, бир аламат тиширыу эди ол. Сора айтама: «Сен меннге келин боласа, Земфира, а мени анам да Къочхарладанды», — дейме да. Энди сабийлик кюнден бери бара-келе, джууукълукъ тута тургъан адамды да. «Былай бир миллетни юсюнден, къайдам, джуртну юсюнден меннге бир джыр джазсанг, разы эм. Не да бармы джырынг?» — десе, «Мени джырларым кёпдю, сеннге кесинге энчи джазып берейим мен. Меннге бир кюн эркинлик бер, мен бусагъатда тюркдеме», — дейди. Алайды, фахмулуду, бир кюннге джазарыкъды, бир да фахмулу адам. Мен аны бир ингирге айтхан болур эм, ораза заман, былтыр оразада тарауих намазгъа бара тура эм. Джолда Земфира бла сёлешеме, бир-бирибизни алгъышлайбыз, «Оразанг къабыл болсун», — деп, алгъыш айтады да, алгъыш сёзню ортасында аны да къошама, миллетибизге джан аурутхан адамгъа. Алай айтсам, эртденбла бир сагъат 10-дан, 11-ден атлагъан болур эди, меннге ашырады джазып. Ачсам, бир ариу сёзлери бла «Къайтдым джуртума» деп, ол къарачай миллети джуртуна таралып тургъан сёзлерин джазып ийип тура эди. Андан джаратама, ынгырдай келеме, ары-бери этеме, бир макъамгъа тюшюреме, макъамгъа тюшюреме. Ол сагъатлай Джуккаланы Рашид, кесигиз билген белгили джашыбыз, джырчы да, назмучу да, ишлеп тургъан джаш. Анга звонить этеме. «Мен мунга макъам да салгъанма, быллай сёзле да тапханма», — десем, «Да не сёзю барды? Кел, аранжировка этейик, келишдирейик, биз анга бир ариу тартыу этейик», — дейди да. Мен аузум бла айта, ол къобузгъа сала, тартыу этдик аны, былай той джыр да этдик. Аны былай чыгъардыкъ да, Земфираны кесине ийдим. Земфира акъыллы адам, болумлу адам. «Земфира, джарата эсенг, — дейме, — бек аламат джаратдым, бек ариу этдинг», — деди да, джаратды къалды эсе да, тюртмеди. Огъай, огъай, ол айтырыкъ тюл эди, джаратмаса, кесинг айтдынг. Алай этди да, неме этди. Аны айтханым, Земфира бла кёп оноулашама. Земфира, мени тамблары чакъыргъанла да, былай болгъанды да, не оноу этесе, къалай десе, бу культура чотда бир джолда ау алгъан адет деп, аллай бериледи да бизге ишде. Ол адетни Къарачай бёлюмге. Хо. Андан Земфирагъа звонить этеме. «Земфира, былай-былай болгъан, биз бу адетни юсюнден бизге не айталлыкъса?» — дейди да. Аллындан артына дери, орайда тартып къалай чыкъгъаннга кёре, ау джаулукъланы башындан къалай алыргъа керек болгъанын, хар джаулукъну магъанасын, талай-талай сообщение этип, джазып, ангылатып, андан барама да айтама ишде, ма былай, ма былай джазгъанла, ма бу сценарийни этейик да деп, аны бла кёргюздюк. Культурада тамадабыз, культурада ишлеген джёнгерлерибиз бары да джаратдыла, келип къарагъан этген эле, бек тап этгенсиз деп, махтау алгъан эдик Земфираны оноуу бла. Аллахха шукур, ол миллетин энтда бир кере къайтарайым, бек сюеди. Къайда турса да, ма бюгюнлюкде Тюркдеди, андан бери къайгъырып турады, не этесиз, къалайсыз, не боласыз деп. Бек сау болсун ол да. Аны джырына да тынгылайыкъ. Джерни башын ауладым, кенгнге кетип джуртумдан. Кёпню кёрдюм дунияда, къайтдым алан джуртума. Кёпню кёрдюм дунияда, къайтдым алан джуртума. Ахлуларым джатхан джерге, акъ Акъсакъаллы Минги таугъа, атамыча тансыкълап, келдим сыйлы джуртума. Атамыча тансыкълап, келдим сыйлы джуртума. Кирсиз Къобан шоркъулдай, хош келдинг деди меннге. Мен да аны ийнакълай, къучакъ джайдым джуртума. Мен да аны ийнакълай, къучакъ джайдым джуртума. Сенден ариу кёрмедим, къарлы таулу Кавказым. Джюрегиме балхам болгъан, алан уясы Кавказым. Джюрегиме балхам болгъан, алан уясы Кавказым. Туумагъанлай бу джуртда, сау дунияда Къарачай. Келип кёрсе Кавказны, таймай келир тансыкълай. Келип кёрсе Кавказны, таймай келир тансыкълай. Таула кибик таулула, сизден джигит кёрмедим. Халал кёллю аланла, сизден гёджеп кёрмедим. Халал кёллю аланла, сизден гёджеп кёрмедим. Тауларыма таралып, мен къысхартдым джолуму. Ана тилни балсыта, къайтдым баба джуртума. Ана тилни балсыта, къайтдым баба джуртума. Сенден кенгде болсам да, кёз аллымда тауларым. Кёп сейирлик кёрсем да, сенден ариу кёрмедим. Кёп сейирлик кёрсем да, сенден ариу кёрмедим. Расул, ма бусагъатда бизге къарагъан джаш тёлюге не зат айтыргъа излей эдинг? Да не айтыргъа излейме? Сау аталары, сау аналары богъанла, къайдам, къолунда балалары богъанла, атагъа, анагъа бир тюрлю иги болсунла. Не зат иги болсанг да, не ашхы болсанг да миллетге, джамагъатха, юйюнгде атанга, ананга, баланга аман болсанг, не Аллах аллында, не адам аллында сени сыйынг боллукъ тюлдю, сени сууап ишинг боллукъ тюлдю. Ата бла ана, аланы разылыгъын табыгъыз. Балаларыгъызны ариу халда ёсдюрюрге кюрешигиз. Къайдам, бу джана тургъан къыйынлыкъладан, бу интернетде, затда кёп тапсыз хапарла джюрюйле. Джаш къауум алагъа кёп ийнанып кетелле. Алагъа бир сакъ болуп, ёсдюрюрге кюрешигиз юйюгюзню, юйдегигизни. Динигизни унутмагъыз, тилигизни унутмагъыз. Миллетигизни, умметигизни унутмагъыз. Ол джокъду, бу джокъду деп, кёп затны, бу шартларыбызны, адетлерибизни, динни юсюнде, тойну юсюнде, аллай затларыбызны кёп неме этелле, тюртелле. Муну къояйыкъ да олтурайыкъ, бу уже модно тюлдю, ресторанлада этейик, рестораннга барсала да, алайда да талай адетни, чурумну къоюп баралла. Миллет... Керексиз чурумланы къошуп баралла. Хо, миллет деп не ючюн айтылады? Миллетни адети болмаса, ол миллет миллет тюлдю. Сора не тукъумда, быллай бирчик болса да, ууакъ адетчигибиз болса да, анга элленирге керекбиз. Аны унутмазгъа, джукълатмазгъа керекбиз. Потому что биз миллетбиз. Къарачай миллетден ариу адети богъан не затны юсюнде да, даже джолда баргъанынга дери, къарачай миллетде, ма былай олтуруп тургъанлайынга ныгъышда, орамдан келе тургъан адамны ангылагъан этесе, юй бийчеси блам келед, анасы блам келед, эгечи блам келед, адет бла келе билселе. Къайдам, анга кёре, даже къыз сабийни, бурун сагъатда машина болмагъан, баш болмагъан, ма къартладан эшитгеним, къыз сабий бла джаш сабий болгъаны къойнунда атаны, ата атха миниб, къойнуна сабийни алыб келсе, ныгъышда олтуруб тургъанла ангылагъан этгенле. Къыз сабийин онг билегине алыб, сол къол бла джюгенини тутуб келгенди. Сора къызы бла келеди ол адам деб, алай айтыб тургъанла. А джашны сол джанына да алгъан, онг джанына да алгъан, кесине табыча этген да, а чырт да амалсыз онг къолуна салыб келсе, ол къыз сабий болгъанды. Аны юсюне, къайдам, тиширыуларыбыз адеблилелле, ма ол адетлерин унутмасынла буруннгу тиширыуларыбыз. Къайдам, аллай сёз барды Къарачайда. Бир джаш ол сагъатда школгъа келгенди да, учитель болуб ишлерге. Сора ётюб бара тургъанда, ныгъышда къызла олтуруб тургъанла. Сора къызланы акъыллары алай болгъанды, бу бизге бир сёлешир, биз да бир танышырбыз, сёлеширбиз. Бу школгъа бир элден бир элге ийиб тургъанла да ол сагъатда, Союзну сагъатында учитель этиб, баш этиб. Бир танышырбыз, сёлеширбиз, ким болгъанын билирбиз, былай шохлукъ джюрютюрбюз дегенле, джаш ётюб тебреген. Сора бу не зат учительди, не зат адет, неме этерикди, аузу къабышыб ётюб баргъан, бизге сёлешмей деб, анга эшитдирген этгенле. Сора джаш бери айланнган да, мени аузум къабышхан, сизни къуйругъугъуз джабышхан, деген. Сора бери айланнган да, юретген этгенди. Мен биринчи сизге кюн ашхы берирге эркинлигим джокъду, деген. Сиз былайда ныгъышда олтуруб тургъанлыкъгъа, сени баш иенг бар эсе уа, къарнашынг бар эсе уа, атанг бар эсе уа юйде, ол эр киши сеннге нек сёлешди деб, сеннге къаугъа сёз джетерик эди. Ол себебден сиз ёрге къобуб, меннге кюн ашхы берсегиз, ашхылыкъ кёрюгюз, сау болугъуз, насыбдан толугъуз деб, мен сизге алай айтырыгъым. Мен учитель эсем, мен сизге юрете кетейим, шарт алайды, дегенди. Эр киши биринчи салам берирге болмайды, деб юретиб кетген. Аллай адетлерибиз барды. Любой затха ма былай тюртюлсенг, анга бир себебибиз барды, анга бир белгибиз барды. Къарачай миллет болмаса, аллай зат джокъду. Любой зат бла, къарт бла, джаш бла, тепсиде олтургъаннга кёре, столда олтургъаннга кёре. Сёз ючюн, барына стол деб баралла бусагъатда. Стол бла тепси ол башха зат. Тепси десе, аш хуур болады, тепсиге таяныргъа болмайды. Къолунгу салыргъа болмайды. Ашарыкъ тепсиге. Ашаргъан тепсинге джатаргъа болмайды, тёшегинге джатханча. Анга ариу олтуруб, ма былай, муслиманны халында, къолунгу салмагъанлай, ол Аллах берген шуурунга бисмилля деб башлаб, алхамдулилля деб, ариу халда къобаргъа керексе, сый бериб, ол Аллах берген затынга. А стол, ол рабочий столду. Анга таяныргъа да болад, китабынгы салыб окъургъа да болад, джазаргъа да болад. Ма аллай, былай алыб къарасанг, ол ууакъ затды да, а къаллай магъанасы барды. Билмейбиз, игит да джаш. Ма аллай затларыбызны унутмай, къурутмай, кюрешиб, ма къартларыбыз, Земфира болсун, Чагъарланы Тамбий деб бизни районда къарт барды. Джингирик элни имамы Доммай хаджи деб барды. Аллай адамларыбыз барды. Мени тилекчиме, ма бу джаш къауумгъа, барыгъыз, эринмегиз, аллай адамла табыллыкъ тюлле. Бусагъатда Аллахны игилиги бла телефонла бар, экранла бар. Джаздырыгъыз да алыгъыз. Ол затларыбыз унутулмазын излейме, тилейме мен джаш адамлагъа. Расул, бек сау бол, бизге студиягъа келдинг. Бек магъаналы ушакъ этдик. Джырларынга тынгыладыкъ. Мындан ары да уллу джетишимле теджейбиз. Джыр творчествонгда, джашауунгда да. Аллах саулукъ берсин, эсенлик берсин, узакъ ёмюр берсин. Энтда бир кере сау бол дерим келеди. Бу ёсюб келген джаш тёлюге юлгюсе сен. Ала сеннге къараб, ма бюгюн, ма бу джашча болайыкъ, муну ызындан барайыкъ дерик болурла деб ышанама. Бек сау бол. Аллах саулукъ берсин, сау бол. Хурметли джамагъат, сизге уа айтырым, не къыйын заманда да джыр да, тепсеу да болушуб тургъанда, Аллах джырыбыздан, тепсеуюбюзден, тилибизден, динибизден айырмасын. Узакъ ёмюрлени къууанч бла джашайыкъ. Амин. Биз айтырча, кёргюзтюрча къууанч хапарларыгъыз а кёбден да кёб болсунла. Амин. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.